Bang, saya punya cewek kenalan cakep nih, Bang, nih. Boto orangnya. Mau nggak saya kenalin Bang Ana nih? Gue sih mau aja. Oh. Tapi gue lihat dulu. Menurut Ada, Bang, fotonya. Mau lihat? Ya bukan apa-apa. Menurut lu cakep belum tentu menurut gue. Orang demen dah, semua pada demen. Coba yang mana gue lihat. Nih, lihat, Bang. Orangnya cakep banget, Bang. Boto banget orangnya. Gue kalau begini gue demen juga nih. Nah, begitu, Bang, caranya. Di mana nih rumahnya nih? Pokoknya ada dah. Tapi gue bingung nih. Kok alisnya begini banget nih? Dia model artis, Bang, alisnya. Artis. Boleh gue demen. Bibirnya coba belahannya. Iya boleh, gue demen nih. Alisnya. Bang, kira-kira nih, Bang, cocok nggak nih, Bang, buat Bang? Boleh, boleh, gue demen nih. Ada uang jalannya, Bang, tentunya. Ya. Komisi, komisi. Nih jeleknya begini nih, gue belum apa-apa lu kayak orang tukang ngobek rumah. Kan jalannya supaya lurus, Bang. Ya bukan Ya, emang apa-apa. aja jalannya lempeng. Lu kira ngobek rumah. Jadi belum apa belum lu udah minta komisi. Kalau gue udah jadi baru gue kasih. Pokoknya jadi dah. Kalau Baik, begini kalau mah. jadi. Besok lu minta apaan? Siap, jadi dah. Udah gue kasih. Lu mau minta apaan gue kasih pokoknya. Yang penting gue jadi dulu. Itu kalau orang mau minta komisi. Ini jangan-jangan kayak gue kenal nih orang nih. Aromanya begitu kali, Bang. Ngomong-ngomong kayak teman sekolah gue. Dia model artis, Bang. Kakek. Jauh dari jangkauan kita. Teman sekolah gue nih. Ini ngomong-ngomong kalau teman sekolah gue nggak kasih lu komisi. Iya, iya, gitu, Bang. Kan ada surat jalannya, Bang. Ya bukannya Ada ada. pengantarnya, Bang. Duluan gue Surat kenal. jalannya ada, Bang. Pengantarnya ada kan. Kalau mesti begitu, Bang. Perjanjian ya. Kalau masalah di teman sekolah gue nggak kasih lu komisi. Jadi, Bang. Ngomong-ngomong tadi lu gue dengar minta surat jalan. Bukan surat jalan maksudnya. Surat pelurus, Bang. Ya bukan apa-apa kayak orang mau ngirim barang. Lah itu kan musik kan begitu, Bang. Ada pembukaannya, ada penutupnya. Nah, ada aja lu, gue bingung. Kasih bocoran dong. Dia doyannya apaan nih? Kue pancong aja, Bang. Ya, kue pancong sih gampang. Kue pancong dekat Roblox kan ada kue pancong itu. Eh, kakek susah-susah banget hobinya dia. Iya. Ngomong-ngomong kapan nih bisa kesono? Jadi, Bang, kapan Jangan bisa masalah bisa. ngomong Jadi aja. aja, Bang, kapan aja kita anterin, Bang. Ya udah, besok. Jadi, Jadi. Jadi, ngomong-ngomong gue mau nanya sama lu nih. Gue dikasih cewek sama Opik. Nih, bener apa kagak nih? Ini hidupin dulu gelap masih yang mana nih? Pencet nih. Nah, yang mana coba nih, ada banyak nih. Nih yang Aida. Ini bener nih. Iya. Coba gue gedein dulu ya. Ini si editan gue. Wah, brengsek tuh Opik tuh. Ini Photoshop gue yang edit nih Marilyn Monroe. Emang dibilang apa sama dia? Pesan, dibilang nih cewek ada cakep, gue ditawarin. Sama cewek kagak. Terus dia bilang apa? Justru ya mentang-mentang jangan dia tahu gue lagi butuh cewek. Mentang-mentang gue dude, gue ditawarin perempuan. Gue curiga bukannya apa-apa. Dia belum apa-apa, gue belum dikenalin, gue belum ketemu, dia udah minta komisi. Berapa duit dia minta? Ya dibilang minta uang jalan dah. Tadinya dia ngomong pakai surat jalan, gue udah bilang emang lu kira mau ngangkut barang minta surat jalan? Iya, ini sebenarnya editan Photoshop. Ini Marilyn Monroe, cuman gue pakai kebaya aja. Jadi emang kayak orang Indonesia. Rambutnya boleh, lihat aja. Rusak tuh anak tuh. Wah, pakai minta komisi. Ini ketahuan kalau begini ujung-ujungnya dia mau nyarinya komisi.